Somebody want the world is gonna roll me. I ain't the YouTube, te maidistasite eelmisel videol nagu viuhtinud likeid ära ja nüüd ma testin uut ilutulestiku osa. Igastahes, kui siin saab 200 likei täis, ma tean, et see on palju, aga siis me teeme suvakas poisiga tali suplust, näiteks siin samas. Nii et pange like! Nii, alustame siis selle ilutulestiku testimisega. Ilmselt mäletate, see pakkeis oli ka eelmises videos, aga ma ei testin seda ära. Ja see pakk maksis 10 eurot. Testib need kõik paugud ära. Päki nimin ohse pauk plus luug ära. Testib ära, kas on ikka tõsi. Sain nüüd päki lahti tehtud ja loeme need üle siin kammid, mis meil siin on. Paugud said nüüd välja tehtud ja hakkame nüüd, testib need ruttu ära. No alustame siis Strombo välguga. Aha, koogi pauk, selge. See on normaalne pauk, aga ärge seda liiga palju tehke, see võib teid pimestada. Järgmiseks vulkaani paugu. Vähemalt kott põlema ei näinud mulle. Alguses arvan, et see on päris igav, aga siis tulid need päris laed. Ehmadavad sartsud, mulle täitsa meeldis. 10-10. Ja see eelmine oli 70. Järgmiseks on meil mini vesu. Ma ei tea. See pauk on pääsinud siit ära. Nagu soja veel ennuki start. Hinna 50. Järgmiseks on meil välgutorm. Nüüd on meil siin mingi ketas. Mulle meenutas see keerlevad siili. Hinna 4. Järgmiseks on meil peru leek. Vai fuck. Mu isa peeretab ka paremini.
liiga igav ei, ei anna tal isegi hinnetki. Järgmiseks on meil kärtsupommid. Ah, mul on suva. Ma ei enne. Sitten. Lootsin pisu kauemat. Hinna yks. No nyt on meil siin terve karipakke. Ma jääb proovi terve ära. Ma proovin ne sit 1-2 tükki ära. Nagu mulle tundus, et eelmises videos näeb paljas on nagu see crazy bee. No selline ootamatu. Minna viis. Ja viimaseks mingid särtsud. Särin. No, särt. Üks. Ja, et pole ma läheks. Asja korraga see üks. No ma ei tea, mingi asi ta siit oli, eks? Ja siis see nagu väike pragina pallikene. No üsna normaalne. Hine viis. Nüüd hindama kogu terved seda paugu, ohsa paugu päkki. No minu jaoks ei olnud selline ohsa paug, vaid lihtsalt paug. No kui arvestades kõike, siis mõned sellised olid lahjad, mõned sellised head ja mõned teek. Hinna keskmine. Hinna number 5. Miinus. Oota, see, aah, see väikese kuningas. Ma tean. Vaata, Hannes, vaata, meil on meil. Need on need peirukasad. No, tohi. Aitäh, Hannes, suru kätke. Nii juutu. Ma suubisin siit suvakatel petsidelt ühes Thunder King, ehk eesti keeles äikese kunn. Ja need on hästi kõvad ja ehmatavad. Testime ära! Ole ime, ma sõitasin vales kohast! Hannes! Hannes! Sa suudad! Hannes! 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 Tõpras! Rest ära! Kas sa said surma? Aitäh vaatamast! Pooleteist pole suubin! Suubiga kohe ära või saada peksa! Tsau!